Nyob zoo cov kwv tij sawv daws, los thaij me ntsis khoom rau nej tau saib na. Cov no yog xab kob na, xab kob los yog ntaub nplaum yom, ntaub nplaum txaij nplooj xyoob nplooj ntoo. Tsis tas yog tias coj mus siv rau khoom yos hav zoov xwb na. Lo dab tsi los tsuav koj nyiam muaj chaw lo yeej lo tau tag nrho yom. Cov no yog cov ua yaa na. Cov no yog ntev txog 10 mev, ces cov no kob tuab dua, tuab dua cov uas ua ntaub uas kuv nyuam qhuav thaij ib clip ua ntej ntawd na. Cov no yog cov caj txaij nplooj xyoob nplooj ntoo, thaum koj qhwv tau ces zoo nkauj thiab xwm nplooj xyoob nplooj ntoo kawg na. Tab sis mas xab tais nplooj no no ces nws kuj, nws tsis yog tias txhua txhua qhov nws yuav zoo ib yam no li. Nws hloov pais tab loj cov nplooj no na. Nws hloov pais tab loj, ces thaum koj lo ces nws muaj qhov sib xa lav sib txawv mus zoo nkauj na. Cov no uas kas dej laib na, nws yog yaa ces nws kas dej laib. Yog koj lo ntom ntom dej tsis xav maj thawm tau rau sab hauv na. Kas dej laib nws yog yaa, tsis khuj tsis khij. Sab nraum no ces nws nplua nplua li tej uas xab kov tej yaa tej ces nws tsis muaj qhov tias yuav nqe yuav uas ntuag yuav ke na. Ces yog koj lo cov no ces ntau ntau xyoo los, piv xam tias yog koj lo phom no yom, ntau xyoo los koj rab phom nws tshiab tshiab li qub na, nws tsis muaj qhov tias qub pw tuag xis na yom. Lwm hnub koj tev cov no tawm los koj rab phom rov qab tshiab tshiab ci nplas li qub na. Hais txog kev siv ces nyob ntawm yus muaj chaw siv na. Nws kuj tsis tau cob coos tias yuav tsum lo kav tooj kav hlau, lo koob xoo, lo koob xuj, lo khoom yos hav zoov xwb na. Lwm yam los nyob ntawm koj muaj chaw siv muaj chaw lo, mob xoom rau koj lo, lo tau tag nrho li. Lo tsheb lo dab tsi los tau nyob ntawm koj nyiam na. Muaj ntau na, muaj ntau leej twg uas toob kas coj mus muag no los muaj laj qha xooj tib si na. Cov lub qhab phaiv qhav pab cam leej twg ho xaj no los muaj laij laj qha pib xej rau nej tib si. Cov khoom no yog kuv xaj tuas caj hoo nas ces kuv muag pheej yig dua lwm tus, ib txhia lawv kuj muag kim dua. Ces nyias kuj xaj nyias tej zaum xaj tau laj qha kim ces kuj muag kim thiab. Los yog tias ib txhia lawv yeej hu tus nqi kim thiab no yom. Ces kuv cov khoom xaj tuas caj hoo nas ces kuv muag pheej yig dua na. Cov uas lub qhab kuj muaj ib co nej uas ua tua the no yuav coj mus muag toj no los kuv yeej muab laj qha pheej yig rau nej lawm. Leej twg ho los pom tshiab tshiab ho xoom cai, leej twg ho xav ua tua the muag khoom no los sib tham tau na, muaj laj qha xooj na. Tab sis yuav tsum yuav laj dab li uas 5 kab mus txog rau 10 kab ntawd thiaj laib tus nqi uas pheej yig na. Dhau ntawm xab kob lawm no los kuj muaj khoom siv ntau yam thiab. Leej twg uas toob kas dab tsi no los ho nug tau na. Qee yam kuj qhaj, qee yam kuj tseem muaj pom kab tib thiab. Sab ci ci sab nraum no mas nws yog daim niag uas ntawd daim niag yas looj kom nws txhob pw xwb. Thaum koj tev sab hauv mas nws yeej tseem ci thiab muab dav tab sis mas nws tsis ci ci no, nws yog txaij li uas nplooj xyoob nplooj ntoo kiag. Yog li qhov no nws twb yog tus kav ntoo kiag na. Ces nws tsis yog tias yuav nyob tib qho los yog xim zoo no xwb, thaum koj tev mus lawm ces nws muaj qhov hloov pauv mus lawm lawm na yom. Koj yuav pom ib phab zuj zus lawm na. Ntev txog 10 mev na. Ntev txog 10 mev, tawg heej siv. Ib kob no xwb qhwv tau ob peb rab phom na. Yog qhwv phom na, koob xoo koob xuj tej qhwv tau. Lwm yam khoom siv nyob ntawm koj nyiam qhwv tau tag nrho. Koj twb pom tias no nws yog nplooj xyoob nplooj ntoo na yom. Nyiam cov twg los xaj tau na, cov ua ntaub los cov ua yas los, los muaj. Muaj cov uas ntev 5 mev thiab 10 mev na. Ho cov me me yog li pob no ces nws ka thwj na, ib pob tsis txaus qhwv, yuav tsum ob pob peb pob thiaj txaus no ces no kuv tsis yuav cov no lawm na, cov me me no na. Kuv yuav kiag cov loj loj xwb, cov loj nws khub khaj dua. Yog koj yuav cov me no li peb pob ces koj yuav pob loj no ces twb laib lawm, haj tseem seem koj siv qees thiab no na yom. Ces cov me no ces kuv tsis yuav los lawm na. Ces tshuav cov loj xwb na, cov ua ntaub thiab cov ua yas los puav leej yog cov kob loj lawm xwb. Leej twg toob kas no nug tau na. Koj siv ntev mus nws ho qub tuaj lawm, los yog nws ho muaj qhov nti tej ntawd no los koj, nws yeej tseem seem na yom, yeej tseem seem koj rov qab muab los tshiab ces rov qab tshiab mus qub no xwb mas. Ib kob no tej heev siv, qhwv tau thaj tsam li peb lwm los yog peb rab phom ntawd. Yog koj qhwv ib rab xwb no ces nws txaus koj qhwv li ob peb lwm ntawd tiam. Yuav ib pob xwb ces kav siv ntev. Khub khaj na, khub khaj khub las kha. Xim khab xaj toos caj hoo nga na. Leej twg toob kas tsis hais siv los yog ua tuam thees coj mus muag toj no los kuj muaj las kha pheej yig rau nej sawv daws na. Muaj ntau na, muaj ntau, leej twg uas toob kas no ho nug tau. Xam lab las kha ces nej uas nug tom uas pov deb na, xov tooj yog 281647721. Las kha kuj yuav nce nce nqis nqis mus raws xab thas nab kas uas nyiaj yom. Tej thaum nyiaj nqis peb kuj mam li nqis, nyiaj nce ces tau pav me me tab sis muab hais los ces yeej tseem muag tus nqi pheej yig na. Yog muab piv rau ib txhia ces kuv yeej tseem muag tus nqi pheej yig rau nej. Xa tau na, xa tau kwv tij phooj ywg nyob qab teb qaum teb xa tau tag nrho na. Leej twg toob kas no nug. Dhau caj tej xab kos no lawm no los kuj muaj khoom siv ntau yam na. Tej nyuag a laij kho los, koob xuj koob xoo, yas ua li ub no tej los kuj muaj ntau na. Leej twg uas toob kas dab tsi no nug tau. Ua tsaug.